Jotono lamsogo taisa ni video o. Tini hinkhe iko obo tamo bahan hinkhe misip bahan, hinkhe chwng tini misip bahan chana naio, nai tongdi. Hinkhe iko moso rok jotono ready khailai tongo tabuk. Hinkhe iko mwnai song rok tongo, hinkhe mwnai khe naidi iko moso togwi tongkha, chosma thubui se moso rwchapna kirijagwi. Naidi bini moso tokma se. Moso kwbangma hinkhe ba, hinkhe moso bwtwi okhor tongo, hinkhe ba chosma thubui nakhe bo. Hinkhe nai tongdi, hinkhe iko jotono herep pai sotwi rok paikha, hinkhe moso bo ready. Iko tabuk moso rok serwi tongkha, hinkhe ar pore khe iko misip bahan rwsinai ta. Hinkhe nai tongdi paiyasak ani video no. Hinkhe iko muya bo tongo, muya mui kaisa songnai. Hinkhe iko naidi misip bahan bwtwi khe song iko bwtwi rwya se, bwtwi okhorwi tongkha naidi, bwtwi kwbangma khe bwtwi se rwya. Hinkhe sab sab misip bahan chan comment khaidi. Hinkhe iko tini chwng khe misip bahan chana naio, hinkhe muya bwtwi o hinkhe iko banta rwna bagwi ani logi khe banta khagwi tongo horono. Hinkhe iko tobono kaijak hinkhe banta rok kai tono, ang moso rok kai tono, hinkhe ba iko bwtwi rok chakha hinkhe muya bwtwi rok chakha hinkhe banta rok rwnani hinwi. Jekunu bwtwi rok jinis chakha hinkhe banta rok rwi rwmano hinkhe motom hwnwi. Hinkhe banta kaijak, hinkhe tabuk ani logi khe banta khak tongo muya bwtwi rwna bagwi. Hinkhe iko ani khum rok pari tongo. Hinkhe tabuk khe ang banta sui tongo rwna bagwi muya o. Hinkhe iko muya mwnna naikha, hinkhe iko misip bahan bo bwtwi liya se iko mwnna naikha bo bo. Naidi, hinkhe muya bo iko mwnna naikha, hinkhe ang tabuk banta siri rwsinai iko off khe rwkha gas, hinkhe banta rwi rwkha iko muya o. Obo mwnna ba mui kari bai phano mwnwi thango kutung bai no. Bini kari bai, muya kari bai ang iko banta ri rwkha, hinkhe muya munkha, hinkhe iko chini misip bahan bo munkha, hinkhe chwng tini horo hinkhe misip bahan bai mai chanai. Tamoni hinkhe ang chwraini simi no chao, iko ready wng paikha. Chwraini simi no, agini simi no chao, hinkhe ba ang serengjak ya ta. Baksa khe to serengjago. Hinkhe baksa teibo musuk bahan rok se chao, ang musuk bahan rok hinkhe chajak ya. Hinkhe tabuk khe mai chasinai, iko naidi muya bwtwi tongo. Hinkhe deraso bo maitwk bwkhago rijak. Hinkhe iko misip bahan. Hinkhe tabuk khe ang mai chasinai. Hinkhe tini ni bagwi video aswkno, next.